Nagimbagen wen nagsayaaten adagiti tattao ti Diyos, agnaedda anaurnos ken sangsang kamaysa. Awan do umana iti napatag alana, anay bukbuk iti ulo ni Aaron, ken nagaruyo iti barbas na, agingga naghayos iti kwalyo iti kagay na. Kas tilinaaw ijay bantay Hermon, nga agtinnag iti katurturudan ti Sion. Sadyay Dinamikarian ni Yahweh iti bendisyon na. Biag ngagnanayon awan inggana. Kantaen tayo ti panglukat a himno. Ni Jesu Kristo, rago, agyaman tayo amin. Amin at agtao, agdanangay tayo, mangibig sa dinaya, babae di kanta. Rago, agyaman tayo amin. Di megkagalingan, kasungor ti baybay, kantaen dagiti kanta, kas dagiti ugma. Rago, agyaman tayo amin. Wen bayat panagbiag, pagluloy di kanta, aldaw man ken rabi, ragsak man ken liday. Rago, agyaman tayo amin. Agtalinaed tayo, magnaiti dalay, nas tayong pagkahalipen, inggatong paltigyan. Rago, agyaman tayo amin. Agkararag tayo.
Bendito ken managayat nga amami a Diyos, maminsan pa yo apo, napnuan iti ragsak ken ragu iti puso mi, si papakumbaba kami manen o apo nga kumamangken ka iti daytoy nga aldaw. Wen nga rudo Diyos, agyaman kami, ta pinalubusan na kami manen, babayan iti baro nga biyag, salunat ken karadkado apo, nga makipagdaydayaw manen iti nasantuan anagan mo, ditoy face to face ken kastamet iti online o apo. Kaya't nga rudo Diyos, agdultuli nga dawaten mi kadi nga palubusan nyo kadi manen, iti panaggaraw iti Espiritu Santo yo apo, tapno iti panakangeg, mi ken na panangakseptar mi iti mensahe yo kada kami tatanga aldaw. Mapabaruan iti rag-o ken regtami o apo nga agtulnog kadag iti pagayatam, iti biag ti tunggal maysa kada kami. Dagitoy nga rodo Diyos iti dawat ken kararagmi, iti nasantuan nga nagan ni apo mi nga Jesus. Amen. Si tayo amin, iti kararag nga amami. Amami nga dak sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Umay kumati pagariam, maramit kumati pagayatam, no kasano sa dilangit, kastamat dito'y daga. Ited mo kadakam, iti taraon mi, iti inaldaw, ket pakawanin na kami kadagiti basbasol mi, akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami yeg, iti panakasulisog, no deket nilisi na kami, iti dakes. Takukuam ti pagariam, ti panakabalin, ken ti gloria ng agnanayon. Amen. Awis ti panagkonfesar, palagipan na tayo ni Pablo manipod iti surat na kadagiti taga Roma. Babaen iti maysa a tao immay ti basol ditoy lubong, ket babaen iti basol immay met iti ipapatay. Iti kasta nagsagnap iti papatay ti entero asang katawan. Agsipod ta nagbasol amin at tao. Aramaten tayo nga rod daytoy a kanito iti naulimek a panagkonfesar. Maawis nga agparintumeng dagiti agtarigagay bayat tinatal na atukar ti organo. Mabalin tayo nga aramaten kakabsat, dagiti pagparintumengan, nga adda kadagiti sangwanan ti tugtugaw tayo, kabayatan itin tayo panagkompisar. Kararag tayo. Manangaasi ken nayat unay a Dios anang ipaay ken Kristo Jesus sa bugbugtong nga anak na. Pudnuasan kami a may karikan ka gapu kadagiti basbasol mi wenno paglablabsingan mi. Isungada kami manen iti sangwanam agpakpakaasi dumawdawat ti parabor a pamakawan mo. Pakawanin na kami kadi apo. Ket dalusam ti kinarugit mi tapnon mayan nurot kami ti pagayatam. Suruan na kami ang magna iti lintag mo, nga gayat ken ka, kadagiti padami, ken iti iglesyam. Amen.
Naimbag ken na parabor nga agsapat tayo manen amin kakabsat. Kastamot kanyak. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Iti si bubukel nga pamilya. Iti Central United Methodist Church ng nangruna itinagan daytoy nga gimong ken ti kang runaan na itinagan ni Apo tayong Jesucristo ket kumabkablaaw kami launay kada kayo. Ket kastamot no kasano tayo nga kablaawan iti tunggal maysa nga adda ditoy ket kablaawan tayo met dagiti kakabsat nga adda kadagiti pagtainganda naimbang agsapayo ay ayaten mi nga kakabsat. Ken kastamot kadagiti ay ayaten tayo nga awan kada tayo iti daytoy nga ili no di ket addada iti sabali nga nasyon. Kadagiti dadduma na imbag nga rabii. Taammo tayo nga no bigat ditoy iyayanda ket rabii ngem addada akan kanayon nga makipagmaymaysa kada tayo ket ammo tayo launay dayta. Takalpasan daytoy nga intayo panaggimong babaen iti panagbuybuya makita yon to. Just click Central United Methodist Church, makita yon to iti YouTube wenno iti Facebook iti Central addan to makita yo nga from America, Canada, ken itintero nga partes iti lubong addan to viewer tayo no 1.8, 2.5K. Dagita ti viewer nga gapu iti sabsabali nga nasyon. Isu nga itatapalaeng kakabsat ket kastalaunay tintayo panagyamyaman gapu kadagitoy nga kakabsat nga awan kada tayo ngem makipagmaymaysada kan kanayon itintayo panagdaydayaw. Isu nga iti nukasano tayo nga kablaawan iti tunggal maysa nga dakada tayo iti daytoy agimong ket kastamet iti sipupuso nga tayo panangkabkablaaw kadakwada na imbag ken naragsak nga aldaw malem ken rabiiyo. Ket kayat tayo man nga intayo man pasangbayan kakabsat dagiti gapu pay iti sabali nga lugar nga kas nga gapu dagitoy nga kakabsat iti Good Sam United Methodist Church ngem maggapu da iti dipar na Tibugay Cagayan iti Pita family mabaling kayo nga agtakder kakabsat. Ayan from Good Samaritan United Methodist Church to Central United Methodist Church Ilocano Congregation. Ayan. Itinagan iti daytoy nga gimong iti Ilocano ket kastalaon iti ragsak mi. Nga mangpasangbay kada kayo kakabsat. Ket sapay kuma ta iti kaaddayo ditoy ket mapadasan nyo iti sabsabali nga rikna ni Apo no kasano iti rag-o ken ragsak gaput iti maymaysang espiritu nga isu iti nang bukel kada tayo. Iti Dios iti maadda kada kayo. Ket kaya tayo paimet kakabsat no kasano kablaawan wenno pasangbayan iti tunggal maysa adu dagiti kakabsat tayo nga itatalaeng nga panawen nga adda panawenda nga umay gapu ti pandemya. Ket no kasano kayo nga pasangbayan, kasano tayong pasangbayan dagito gapu di par na ti Cagayan, kastamet iti panang pasangbay tayo kadakwada. Na imbag ken naragsak nga intayo panagkikita wenno intayo panagdeden na. Iti Dios isut may tanok iti amin akan nito. Wen kakabsat ket intayo ngarmet kablaawan am amin nga simmangbay iti panagkasangay da ken kastamet iti aldaw iti kalaysada iti daytoy nga Domingo. Dagitoy kakabsat diakon nga maysa-maysaen kadakwada
Kas gagangay makita yung tulatan dagita adat tay screen dagita ket babaan itinaragsak ngan tayo panaglangen-langen iti daytoy akan ito. Itinagan iti gimong ti Ilocano. Adtoy kami nga mangkabkablaaw kada kayo. Si kayo amin nga simbangbay iti panagkasangay da. Naragsak ken narambak nga aldaw iti panagkasangayo. Ken kastamet na imbag ken naparabor nga aldaw iti kalaysayo. No kasano mi nga mangkablaawan dagitoy nga kakabsat itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo isarasarnumin to dagiti karkararag ken kidkid daw. Ken dagitoy nga karkararag ken kidkid daw ket sapay kumata ni Apo Dios. Isumanen iti mangparikna kada kayo iti kaadana wenno mangsalukob iti bibiyagyo kabayatan itinyin kay panang daldalyasat. Iti baro nga tawen ken baro nga biyag nga isutin paay ni Apo kada kayo. Ket kas gagangay no anyaman kakabsat dagiti insaganayo adtoy kami makipagrambak kada kayo. Naimbag ken naragsak apan nagkasangay. Ket kayat ko lang nga ipakaammo kada kayo iti dagiti sumagmamanong nga banbanag. Lang nang runa kakabsat dagiti aktibidades ngin tayo sangwan. Inton umay nga Sabado iti distrito tayo nga Southwest Metro Manila District kakabsat. Ket rambakan tayo iti kunkuna tayo nga Festival of Faith. Piesta iti pamati. Manipod iti agsapa aging gana iti pangaldaw. Dahito yung activities tayo. Ket dagitoy kakabsat nga intayo panangrambak iti Festival of Faith wenno piesta iti pamati. Kadatawan nga intayo rambakan daytoy tapudpudno launay no da piesta tayo kadagiti barbaryo ilili wenno kadagiti kabangibang ket apay nga saan tayo nga rambakan iti piesta ti pamati nga isu kada aldaw nga intayo mapadasan ngem gapo ta maysa iti distrito tayo nga mangramrambak kadagitoy ket ditoy nga lugar face to face dagiti makabael nga umay ken via Zoom dagiti awan ti panawanda. Isu nga maaddanto kakabsat iti napintas ngem tayo panaglangin-langen inton umay a Sabado November 20. Tayo tayo rambakan daytoy a Festival of Faith. May kadua. Kayat ko nga ipakaammo kada kayo nga addanto panagsasango, panagtutungtong, iti ministerial staff ken amin nga miyembro iti central ken ni obispo tayo nga Rudy Juan. Meeting with Bishop Juan via Zoom tonight at 8 p.m. Ket sapay ko makakabsat. Ta iti presensyayo wenno ti kaaddayo ket maibilang nga dakkel a bilang. No anyan to tikmakuna ni Bishop tayo nga Juan ket isunto ti indingan tayo nga nalaeng amwen tayo no anyan to daytoy nga meeting nga isut daw dawaten na kadagiti amin nga taga sentral. Alas 8 madamdama agkikita tayon to kakabsat via Zoom. Dayta makitayo ti maysa nga kayat ko nga ipakaammo kada kayo. May katalo kakabsat ket adda daytoy kunkuna tayo nga fundraising for Rosario Mission. I-plus mo nga Ryan at habang naka-plus ito, i-play ni Ryan yung dagiti activities iti Rosario ket ni Paul ket agtukar itinalinaay. Dagita papanami ken dagita nga tattao kakabsat isu dagita
dagiti mission wenno outreach tayo. Ta idikalman, babaan iti tulong ken ayat. Dahito kabsat tayo nga tagapagpangulo tatani atorne. Ijay nga rinambakan isti panagkasangay na. Ket pudno launay nga nagragsak, nakadado nga ubeng, nakadado nga agtutubo, nakadado nga babakot kan lalakay. Isu nga iti plano kakabsat ket daytoy nga mission tayo ket ma-organize inton umay nga February 2022. Manulang nga bulanen adanto anaken daytoy central manen. Ken babaen kakabsat daytoy nga ayat tapnon daytoy nga iglesia tayo ay daytoy nga mission tayo ket agbalinto na pudpudnon nga local church. Isu nga maysa kadagiti panggep ket agsapol tayo iti panggatang iti daga. Lote nga pangipatakderan to iti iglesia tayo dito nga lugar. Isu nga iti daytoy nga project kakabsat isu nga ipagpakaamumi kada kayo no addanto pannakabalinyo wenno addanto nawadwad nga mabalinyon to nga may maibadang iti daytoy nga tayo pananggatang iti lote tayo ket sapay kuma. Tani Apo Dios isuntot mangtignay kadagiti puspuso tayo. Isuntot ti manglukat kadagiti dakdakulap tayo. Tapnon dukutin nanto kadagiti adda kadagiti bulbulsa tayo. Daytoy ket ipang panguluan iti lay leader tayo nganti kabsat nga Josephine Pamintuan daytoy nga fundraising para iti mission iti Rosario Mission Church panggatang iti lote. Ken iti kamaudyanan na kakabsat ket kayat kung ipakaammo kada kayo that this coming last Sunday of November iti maudi nga Domingo iti November ket isu iti pangrugyan iti kunkuna tayo nga Advent season. Isu nga addanto pamilya ngagsindi mangrugenton. Isu nga madamdama katungtung ko dagiti mabalin upat nga pamilya nga isudanto iti mangipangulo iti panagsindi iti Advent candle. Sakbay nga Christmas. Isu kakabsat daytoy nga intayo panangrambak iti Advent season iti Christmas. Isu nga intayo pagyamanan launay tauray kastoy iti kanito wenno iti panawen tayo iti pandemya addanto latarag o ken ragsak babaen daytoy nga Christmas. Dagitoy laing ti kayat ko nga ipakaammo ipadanon kada kayo itinagan iti sentral ken nang nangruna itinagan ni Apo tayo Kristo. Amen. Iti panakaibasa iti nasantuan na surat, iti epistola ket maadaw ijay Hebreo, ti kapitulo 10, bersikulo 10 ket maysa, ginggan na 10 ket 4, santo umallatiw, ijay 10 ket 9 ken 20 ket 5, ket kastoy iti mabasa. Inaldaw nga agserbi ti tunggal padi ket maminado nga idatag na dagiti isumet laeng akita ti daton. Ngem pulos asaan akabaelan dagitoy adaton nga ikkaten dagiti basol. Nupay kasta indatag ni Kristo ti maymaysa adaton a maipaay iti agnanayon gapu kadagiti basol. Ket kalpasan na nagtugaw iti makanawan ti Dios. Agururay ita sadyay agingga a maparmek ti Dios dagiti kabusor na ket addada iti babaen na. Ngarud babaen iti maymaysa adaton pinagbalin na anaan-anay iti amin a tiempo dagiti mapagsanto. Isut gapuna kakabsat nga adda waya-waya tayo asumrek asitutured
iti kasantuan adisso gapu iti dara ni Jesus. Inlukat na kadatayo ti baro ken nabiyag adalan alumasat iti kurtina, kayat naasawen ti bagi na metlaeng. May sapay, adda na indaklan apadi tayo nga agay aywan iti balay ti Diyos. Umasideg tayo nga rod iti Diyos iti napudno a puso, ken natalged a pammati. Wen umasideg tayo a nadalos ti puso tayo, nadalusan iti dakes a konsensya, ken ti bagi tayo a naugasan iti nadalus a danum. Agtalinaed tayo nga rod a natibker iti namnama tayo, agsipod ta mapagtalkan ti Diyos amang tungpal iti karina. Panunuten tayo no kasano ti panagtitinulong tayo, iti panagayat ken panangaramid iti naimbag. Di tayo liwayan ti panaggigimong tayo, kas ar-aramiden dagiti dadduma, ad-addapay kuma ti panagpipin na regta tayo, ita tamaki tayo nga umasidegen iti aldaw. Agtakder tayo kakabsat. Iti panakaibasa iti Ebanghelyo ni Apo tayo sa Kristo, babaan iti panangisurat ni San Marcos, iti kapitulo 13, manipod iti bersikulo, iti umuna nga bersikulo, agingga na iti 8, akastoy iti maimatangan tayo. Idi pumampanaw ni Jesus ijay templo, may sa kadagiti adalan na tinagkuna ken kuana. Maestro kita nagpipintas ket din dagiti bato ken dagiti patakder. Makitam dagitoy dakkel a patakder, insungbat ni Jesus. Awan to ti uray may sa bato ditoy amabati iti matiyan na. Marbadan to amin. Idi agtugtugaw ni Jesus ijay bantay olibo, akasumbangir iti templo. Sililima danapan ken kuana da Pedro, Santiago, Juan ken Andres. Ibagaman kada kami no kaanon to mapasamak daytoy. Insaludsud da ken kuana. Anyan to iti mapasamak. Apakakitaan na dumtengan iti tiyempo apan nakatungpal amin dagitoy. Imbalaag ni Jesus agandad kayo. Diyo ipalubos nga adda mga lilaw kada kayo. Adunto ti umay ket aramaten da itinagan ko akon kunada siyak ti Kristo. Ket adunto ti allilawen da. Di kayagdanag. Inton mangyegyo iti arimbangaw iti gubat, ken damdamag maipapan kadagiti dadduma gubgubat iti adayu. Masapul a mapasamak dagitoy, ngem di na kaya ta sa uwan adimtengen iti panungpalan. Aggugubat to dagiti nasyon, kastamat dagiti pagpagarian, at danto gingined kadagiti na dumaduma lugar, umay to itibisin. Pagrugyan laeng dagitoy, iti panagsagaba, akas iti panagpasikal, iti agpasngay. Dagitoy, iti sarsarita ni Apo, kadagiti anak ni Apo. Amen. Saom o Diyos ti sinaw ko, ken dalan apan Saom o Diyos ti sinaw ko, ken dalan apan
siya, biyag rag-uken pigsak, inorasi sutliw-liwak, ken kuana jak matnag, nuada paglading itak, isut mamaragsak kanyak, nuada lading ko pagragwenak. Ni Jesus ko umdas kanya, awanen sa puleg. Ni Jesus ti pangyawatak, pusok ken kararwak. Obya guti maparagsak, kabuken Jesus na ayat, isut talnak, ragsak rago, ken pigsak. Hallelujah. Isut talnak, ragsak rago, gayem, gayem, gayem Daytoy kakabsat iti pagpanpanakkel ti Ilocano. Nga inikan ti talugading daytoy maysa nga kabsat. Talugading nga isu ti pagragsakan iti tunggal maysa. Ken maka inayon iti pudpudno nga tibker iti pamati, babaen iti kanta wenno saniweng iti kanta. Daytoy nga kabsat tayo. Agkararag tayo. Iting kami panang bensa-bensar, dagiti sasaom apo. Kiddawen mi iti kaadam, tapnon dagitoy nga sasauwen no sarsaritam, ket isunto o Dios iti salimatmatan mi kadagiti kaungan mi. Ken agturay to tapnon daytoy nga biyag, ket isunto o Dios iti pakaimatangan apudpudno ani Kristo isut pagbiyagan mi. Isu nga daytoy nga adipen mo o Apo ket panguluam idalannak tapnon agsauna kadagitoy nga anak mo iti sasao nga aggapu ken ka nga daan panakabalin itinagan ni Jesus. Amen. Iti pudno apakaragsakan iti tao. Daytoy iti kayat ko nga
maimatangan tayo. Tay iti maysa wenno gagangay, iti maysa a tao, ket pudno launay nga maragsakan, no makita na nga daan nagbanbanagan na dagiti nagbanbanugan na. Tanudad duma kakabsat wenno masansan. Galalo iti daytoy nga pandemya. Adu dagiti banbanag nga araramiden daytoy anak ni Apo. Dagiti araramiden babaan iti carpentry, babaan iti pagwe-welding, pagmimekaniko, tamadimot nga mabalin tagbisita iso nga kaslakam laeng naka warwar ditoy. No inwarwar mo tenwang mo awan ti maramidan na awan papanan na no dilaeng diyan lugar no kasano ka atidag tay warwar tenwang mo. Iso nga iti panawan iti pandemya awan iti mabalin mi no diag talinaed daytoy nga lugar. Isu nga adu dagiti aramiden mi makaaramidak dagiti ni krus. Gapungaro tayo naramid ko, isu nagbanugak, maragsakan. Ken uray si kayo mat, ni bakit maragragsakan laon unay, adu dagiti masetas na. Ket no dagitoy nga banban nagkakabsat, nga isut nagbanagan, dagiti nagbanbanugan tayo, ket pudno launay nga maragsakan tayo, nga maimatangan tayo, ida. Akas kagangay iti tunggal maysa adu kadagiti kalikagum. Akay kayat tayo kakabsat ang magungunod iti daytoy nga biag. Isut nga po na nga agadal tayo, wenno agpaadal tayo tapnon, makasapul tayo iti napintas kano pagsapulan, tapno anyan tuman dagiti kalkalikaguman tayo nga maaddaan iti napintas a pagtaingan. Napintas alugan, napintas nga arwaten. Ken kastamat maaddaan tayo iti sanikwa a mabalin tayo wenno mabalin a paggapuan iti pagbiyagan nga awan pagkurangan na. Isu nga dagiti daduma, gapo kadagiti napintas nga pagkakitaan da wenno pagkakwartaan da wenno pagsapulan da. Adu kadagiti Ilocano, agsapul da iti napintas sa lugar, nga gatangin da, uray manong nga ektarya, taday tanto kakabsat. Iti paggapuan apan panunutin da iti biyag o pagbiyagan da nga awan pagkurangan na. Daytoy pay kakabsat iti gapuna nga adu kada tayo iti umadayo. Amapan sa bali nga lugar agsaksakripisyo. Ta iti panunutin da ket iti maaddaan iti napintas a masangwanan iti pampamilyada. Saan na may limad iti maysa kada tayo iti kastoya kasasaad kakabsat nang nangruna kada tayo nga Ilocano. Deta ti kinapudno na. Tapudno launay nga iti Ilocano ket naregat ken napateg iti tunggal sentimo a masapulan na para iti pagragsakan na ken pagragsakan iti pamilya na ken kadagiti dungdungwen na. Isu nga da di pa nagkunkuna tayo nga Ilocano, gapo ta nareget na inot ngem saan nga naimot. Nainot ngem saan ang naimot. At dadya pa nagkunkuna tayo nga ito itinranslate iti Tagalog.
bawat butil ng bigas ay may halagang katumbas. Dayta iti panagkuna tayo nga Ilocano, amin nga banbanag, ikan tayo iti patag na. Uray sang kamaysa nga kusing, ket kastalauna iti panangipatig tayo. Dayta iti biyag, nga iti Ilocano nga nasalamat launay, narigat launay, napatig launay, kadagiti tunggal maysa nang nangruna dayta ket nagbanugan na. Kastamat kadagiti kalkalikaguman tayo kakabsat, amaadaan iti napintas apag naedan wenno pagtaingan. Hantayo nga kontento no sumento laeng. Dagiti dadduma ipinatiles na. Dagiti dadduma sa nga kontento iti tiles ipaka-granites na dayta. No adda kawadwada na saan nga kontento iti tunggal maysa tadayta nga rod iti kalkalikagong mamaikan iti pamilya iti napintas. Ken naragsak a panagbiag kabayatan iti daytoy adatayo iti daytoy alubong. Isu nga iti daytoy matlaeng nga kanito kakabsat kayat kuman nga intay matmatan. Wenno iti sabali nga panagsasao sipsiputan, intay man siputan analaeng dagiti balbalikas ni Apo tayo nga Jesucristo. Nga idi kinunana iti maysa kadagiti adalan na. Maestro, kitaem, matmatam. Nagpipintas ket din dagitoy nga bato, ken dagitoy nga gusgusali nga impatakder. Yung building, physically, iti kunkunaan dayta nga adalan. Ngem daytoy met iti sungpat ni Apo tayo nga Jesucristo kan kuana makitam dagita dadakkel ane patakder with no building nagpipintas laon unay wen pudno. Ngem awanto ti uray maysa a bato iti dayta nga building a mabati marbadan to amin. Wen kakabsat, saan a maiparbeng iti maaddaan wenno iti pagragsakan iti biyag kabayatan iti kaadda tayo iti daytoy nga lubong. Saan nga may parbeng iti agragsak? Saan nga may parbeng iti maaddaan? Isut gapuna nga impaay na tayo iti Diyos, impaayan na tayo iti Diyos, iti biyag, iti daytoy alubong, pisikal, temporal. Dayta ti gapuna tapnon anyaman iti adda iti daytoy nga lubong kakabsat. Apan nagbiag ket addanton rebeng tayo ang makagunod kadagitoy. Isu nga iti daytoy alubong ken iti daytoy abiyag kakabsat ket masapul met nga roda mapadasan tayo no kasano iti maaddaan iti rag-o. Wenno ragsak babaen iti nawadwad a parabor iti Dios kadagiti anak na nga agtaltalek laon unay ken kuana. Isu nga iti kayat ko asawen iti imbaga ni Apo tayo nga Jesucristo. Inikan na tayo iti biyag, iti daytoy nga lubong. Ket saan laeng nga biyag, no deket biyag nga awan pagkurangan na. Isu nga itapay laeng,
ket mapadasan tayon iti kastoy a panagbiag nga isumet iti rumbeng kadagiti anak iti Dios apudpudno laun unay a mamatmati ken agtaltalek ken kuana. Saan laeng nga iti biag nga kalpasan iti ipapatay imeno ipupusay mapadasan iti pudpudno nga biag no deket itatapay laeng. Dagitoy nga ragsak, daytoy nga biag, isot impaay ni Apo kadatayo. May kadua. Kas kinuna kitay kakabsat. Siputan tayo ang nalaeng dagiti balikas ni Apo Jesus. Akas kinuna na makitam, dagita dadakkel patakder, awan to ti uray may sabato ditoy mabati, taday tanto kat maribanto am amin. Marbadan to amin, awan mabati. Dagitoy nga sa sao, iti kayat ko asiputan tayo ang nalaeng kakabsat, when adda karbingan tayo nga agragsak kadagiti banbanag, ang nagbanugan tayo, ta isungarod, iti kalkalikaguman tayo, ngem, the word ngem. Masapol a panunutan tayo ang nalaeng dagiti ni panao ni Apo tayo ng Jesucristo. Awan to ti mabati, uray may sabato, marbandan to amin. Amin nga adda iti daytoy nga lubong, uray pay iti biyag tayo, ket addan to gibos na. Addan to pagpatinggaan na. Isungano kasano nga inikkan ka o inikkan tayo ti pateg dagiti adda kadagitoy adda kadatayo iti daytoy nga lubong nga isut ng ted wenno mangmangted iti rag o ken ragsak kadatayo iyad adda tayo kumakakabsat nga ikkan iti pateg na dagiti banbanag nga awan inggana. Napateg kanya, may nga building ko na ni Apo. Yes, napateg na ita. Ngayon panunutim, awan, mabatin to nga bato, tadan to patinggana. Iti kayat nga sa uwan ni ti Diyos, ipateg tayo, dagitoy nga parabor na, ngayon nang runa, nga maikkan tayo iti pateg na, dagiti banbanag nga awan patinggana. Dagiti banbanag nga isu itintayo kalkalikaguman iti biyag nga agnanayon. Daytoy iti pudno kakabsat apagragsakan iti biyag. Ken may katallo. Iti may katallo isu laglagipin tayo. Kini pangpangruna tayo nga asidegen iti pagpatinggaan. Dayta iti naimatangan tayo kakabsat. Iti naibasa kada tayo nga ebanghelyo. Adda pagpatinggaan nam aming nga banag asidegen. Saan na kaya ta sa wan kakabsata daytoy a lubong daytoy nga lubong agtalinaed ngem day tabiyag mo nasaya atin na dumanon tayo iti sangagaso nga tawen. Kadua tayo nga pastor, ni Lolo nan sarayay. Permi ka no ladingit da? Kikunak ka do ka, nakisimpre namatayan ka. Isong agladingit ka kasi namatayan ka. Haan pastor ko na 1990 taon nan.
Isu nga naglagdingit dalaunay, may salang nga tawinin sa nga gasutan. At da sa nga gasut nga ribo, sayang. Kunana, ay di yagayan ti pagladladingitan da. Kita nyo man. Nasayaat. Kakabsat, dumanon tayo iti sa gasut. Ngem dayta sa gasut nga tawen, kasla pagkilaat lang nga kasjayin sa gasut nga tawenan. Ngem dayto nga lobong kit agtalinaed. Ngem dayta biyag mo asidigen. Kenti biyag ko met. Kastamet. Asidigen. At dapat tinggana. Isu nga laglagi ban tayo matakakabsat. Tanasurok nga dua, aribo at tawanan. Idi insurat daytoy nga sarita. Dua nga ribo at tawanan. Kasla ka lang nagreeng. Wenno, naturog. Inton umay manin nga dua nga ribo nga tawan, kastan tumante, bagbaga daytoy nga suraten. Kaanon to nga malpas daytoy. Awan liplipas na. Ngem deta biyag mo, pimusay am amin dagiti mununa dagiti nagisurat. Pumusay tayo untok, pumusay tumat dagiti anak tayo, ken dagiti kapututan tayo. Iti banbanag ngagnanayon. Dagitoy iti pudpudno. Nga pagragsakan, nukasano tayo kakabsat. Nga ibingay. Amoyo. Ibingay. Dagiti adda kada tayo. Tadagitoy iti pudpudno nga ragsak. Ta iti parabor nga imparukpok ni Apo kada kayo, kada tayo am amin. Kun kunakit, punyakit din aya kapsat, nagpintas ti balay mo. Ngim kasano nga tadya balay ni Apo, marmarpuog. Kasano tayo nga ta? Nga aramaten, o kasano nga ta nga aramaten ni Apo Diyos, dayta dakulap mo, tapnon dayta nga parabor, kit maibingay mo when may badang munto, tapno si tayon to amin, kit agragsak. Kita nyo? Sana all. Naragsak ka, tadakkel tabalay mo, sana all. Ngim kita imot no datay ni balay ni Apo kit marmarpuog, nagpipintas ti balbalayo kun kuna ni Isayas. Apay, di yung mala makita data ni pagtaingak ko nanay di. Di tatikon ko na ni Apo. Anya ti pagtaingan ni Apo. Pagarian ni Apo, kas kinunak manin idi. Yung pagarian ni Apo, kaharian ng Diyos, and that is the activities of God. Ang kaharian ng Diyos or the glory of God is the activities of God. At may saka nga agar-aramid kadagita abanbanag. Isu nga dayto nga activities ni Apo tapnon iti kasta agrag-utayo amin. Isu nga inyawat na kengka impaay na kengka imparukpok na kengka. Iti naan-anay nga bendisyon tapnon dayta nga bendisyon ket pagbalinin na ka nga aripit. Apagay iti bendisyon kadagiti aramid iti nadyosan nga aramid iti iglesia iti ubasan. No kasanom nga yatem iti padam nga tao babaan iti panangabingay mo, panangbadang mo kadagiti agkasapulan ng nangruna dagiti nakurapay. Ket no kasta iti mapasamak. Di tanto nga mariknam iti pudpudno nga ragsak nga awan kapada na wenno kaingingas na. Iti pudno nga ragsak babaan iti parabor ni Apo ken ka ibingay mo tasi ka nga rod tinaramat na ngagbalin nga ayusan aripit iti ayat dungo ken parabor na. Itinagan iti Dios Ama Anak ken ti Espiritu Santo.
Amen. Agyaman kami, Pastor, iti mensahe, ti biyag nga bingay mo kada kami, nga agsilbi manen nga may nayo na bendisyon iti biyag ti tunggal may sa kada kami. May daydayaw ti Apo. Dayto nga roden kakabsat, iti panawen, iti panagyaman, maawis tayo nga mangidaton kadagiti apagkapulo, karkari, sagsagot, ken dato na pagyaman, bayat amakan kanta ti himno. Aramaten tayo met iti online banking, babayan iti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo, kada tayo nga adda iti online service. Tibiyag ko na dalos na pudno ko mapagtalkan iti uray anya natured ken napiksa amang rap panagtulay iti kinadamsa tapno imag iti maisuka ti kabusor ken ti awan gayen na agpatpadang nga hayate kita itet ko sagot isut lipatek agemaken agpakumbabaa tamok meta siyak mapagaya amok unay ti abok natin kadagiti nagay abiyag kabunangan agbiyaga kalarasa tamuka iso alwadan na iti namay weno iti rigat. Kararag tayo. Nangigan mi, iti gapuna, iti kinapudno, iti rag o ken ragsak nga masapul, nga maaddaan iti tunggal maysa nga anak mo, Apo. Isu nga iti daytoy nga kanito kastalaunay, iti panagyaman mi, tabi nagbagaan na kami manen. Impalpalagip mo, nga itibiyag nga adda kada kami ket adda gibus na, adda pagpatinggaan na. Isu nga kabayatan iti kaadami iti daytoy alubong o Dios suruan na kami. Tapnon maaramid mi dagiti banbanag nga isut pagayatam, nga isut gapu na met, nga ingkami lakamen iti pudpudno nga biyag iti danam. Kas kadagitoy nga anak mo nga pudpudno o Dios nga pinaraburam iti nananay iti panagbibiyag da. Adtoy kami nga agyam-yaman iti kinaimbag mo. Agyaman kami o Apo kadagiti datdaton. Agyaman kami o Apo kadagiti apagkapulo, kadagiti karkariken sagsagot nga isutimpaay nga nagtaod kadagiti kaybuturan kaunggan ti puspuso dagiti nga anak mo tapudno launay nga nagraguda. Wenno Apo amumi
nga basitlaeng dagitoy ngem babaan iti panakabalin iti bendisyon mo. Ket agbalin daytoy nga dadakkel ket maaramat mi no kasanunto o Dios sa mapalawa iti pagariam nang runa iti ubasam ditoy nga lugar iti sentral. Sika nga rudmet apo iti mang bendisyon kadagitoy nga anak mo. Iti pampamilyada iti amin na pagsapulan da. Ket no anyan tuman o Dios iti kiddaw daken ka ipangag munto ken si kanto o Dios iti mangipaay mangpatungpal kadagitoy. Agyaman kami iti panawen nga kami panagdeden na. Agyaman kami wapo taddan rag uken ragsak ngagkikita kami manen kalpasan iti manungatawan nga ingkam napadasan daytoy nga pandemya. Ngem babaan iti panakabalin mo, O Dios, insalakan na kami. Sinalaknibam iti bibiyag mi. Isungadda kami manan iti sangwanam ngagyamyaman ken kastamat, O Dios, namnamaen mi. Awatem ka di daytoy nga biyag akas pagyaman ken ka. May kari kami kumaken ka. Agyaman kami kadagitandak mo, ng impulang mo, O Diyos, iti karadkad, iti bagbagida. Tapod no launay nga pinaimbag mo, O Diyos, dagiti sagsagubanat, iti bagbagida. Agyaman kami kadagiti anak mo, nga simangbay, iti panagkasangay kan aldaw, iti kalaysada. Agyaman kami kadagiti anak mo, nga impulang mo iti karadkad, wenno isublim manen isuda kadagiti pagsapulan da, lokal man wenno abroad man. Kas kumada ito'y nga anak mo, akabsat mi nga pul, nga pumanaw into no bigat. Daw-dawaten mi, O Diyos, iti pamatig mo itinagan ni Jesus. Ken kastamet ka na iti dadumapay, nga kakabsat mi, nga imunan, ken kuana, nga agaramid kadagiti trabaho, nga isot impaay mo kadakwada nang runa, O Diyos. Iti tenga, iti taaw, nga iso, O Diyos, iti ayanda. Ken kadagiti dadumapay nga kakabsat mi nga nayat launay, nga awan kada kami, iti parabor mo bendisyon mo, isu kumamat iti paay mo kadakwada. Adu apo dagiti pagyamanan mi, ngem ammom no anyan to dagiti ni dawdawaten mi wenno kidkid daw mi. Adu dagiti kakabsat nga dadapay, O Dios, kadagiti pagidaan data dangarod saksakiten da. Dawdawaten mi iti panakabali na santuan nga espiritum kuldingem wenno aprusam kumaida awa-apo tapnon iti kasta ket pumanawan kadakwada ti anyaman nga saksakitin da ket maipulang iti karadkad tapnon makagaraw dat makatrabaho iti gagangay, O Dios, a panagbiag da. Dawaten mi dagitoy nga daan pamati itinagan ni Jesus nga isuna ket naayat unay ken mangisalakan kada kami. Agyaman kami iti kanta, agyaman kami, O Dios, iti tunggal maysa nga isu iti nang parangrang iti pamati mi wenno ti ayat nga adda kada kami. Makita nga rod kada kami, O Dios, iti pudpudno nga rag-o ken daytoy nga rag-o ket aggapulaeng ken ka saan nga aggapu kadagiti na matangan mi iti daytoy nga lubong aggapu ken ka. Tapod no launay, O Dios, na sikalaeng iti pagdaydayawan mi pagrukbabam mi wenno naggapuan am amin dagitoy. Sika nga rudmet iti mang bendisyon iti iglesia mi. Kastamat iti ilimi, tapnon maipulang, O Dios, iti pudpudno na Kristiyanuan a panagbiag. Gaputa sika iti nang patakder, iti ili wenno gobyerno nga iso agar-ari
wenno isu nga adda kada kami. Wenno Apo isublimi ken ka maamin nga banbanag iti panagpadayaw ken kastamat iti panagiyaman sapay kuma tamay kari kami akan kanayon iti pagayatam itinagan ni Jesus. Amen. Tumakder tayo amin kakabsat. Tia makenon ako kwen Espiritu Diwa dayawen nga ipangrunong tinangit ken tinagan. Kakabsat ko ken ay ayatek idaunay. Intayo nga rod awaten tinanay nga bendisyon ni Apo Dios nga dasa di langit. Kastamat no kasano iti panangisalakan iti kankanayon nga ayat dungo ni Apo tayo nga Jesucristo. Ken iti kaadda iti nasantuan nga Espiritu na nga isut mangalalwad ken ka ken siya ken kadatayo amin isut maadda ita inton bigat ken iti agnanayon nga wan inggana. Amen.